Sari kaham media kichingsong. TTAADC haphango Tipra Motha phaimani yagulo obono puila kaisa incident wng thangkha miyao je chini Honorable Deputy CEM ni escort sayawi, khugyawi, sahoryawi, kokya lamya miyao rosai najakha. Abono twiwi miyao chwng dakti dakti Executive Committee meeting ma achukha. Kwbangma tai salaijaknai kokrok tongmani, aboni bising security related matter, escort related matter bo miyao salaijakha. Miyao bo kaisa chini Honorable Deputy CEM, chini Honorable EM Kamal Koloi bo miyao tongmani, media o nukjaya phano. Miyao je decision wngkha, omono miyao chwng norok media kichingsong tongmani ringwi chwng norokno o kokno sakha. Miyao no. Tini haino hai chwng nokni bwskango phaimani hinkhe, miya je kok samani no, miyani bisingo o manwi rokno officially bono form khlainani bagwi, letter issue khlainani bagwi je jora nangmani, o jora namani yagulo chwng tewsa haino hai chwng press ni bwskango phaijak, phaikha. Miyao je decision namani, omono chwng tini tewsa haino hai saklai phiro, abo kubui kubui. Oboni bagwi chwng tamo hwnkhe chini je EC meeting o chwng sakha je omo twi khlaiwi Tripura government achomsa chini Deputy CEM ni security escort je rosoi nakha, obo belai no chwng omono protest khlaio. Tai chwng uansugo, tai CEM, EM tongnairokni escort bo rosawi najak mano. Chwng sakha, obono protest khlaino tinini bisingo chwng chini je escort, abono chwng surrender khlaikha. Tamoni surrender khlaikha, chwngno uninterrupted security arrangement riyasak chwng abono yakarwi rikha, ebong state government chwngno kok ma rwnai, o security arrangement coverage je CEM, Deputy CEM, EM rokno je rimani, obo choyawi ma wngnai, kokborok khe sal choyawi, jora choyawi, chwngno o security ma rwnai, o kok chwngno ma rinai, abo riyasak chwng chini phaising chwngno je security coverage rijakmani, abo tini chwng i sarigo, tini oro je Khumulwngo tongnairok jotono yakarwi rwkha. Omo hai wngnani kok ya. Jotonino kaisa protocol tongo. Sayawi, kukyawi. Ahai khlai rosajaknani kok ya, rosawi manya. Romdi miyamo bo security kwrwini bagwi bo kunu kaising nokhorwi manliya. Nokhornani hwnkhe abo hor diboro jora jora khe nokhornani, hor diboro mane jodi ahai jodi kunu emergency thuyo, thango, ma thango chwng public representative hisabe. Salo to thango no, hor rogo bo kebo jodi hospital phaikha khe sahor serious rogi phai tongkha, norok kisa wngdi, hwnkhe chwng thangkha hwnkhe doctor rok kisa alert no ma thango. Kuno na kuno jaga chwng thangna thangkhai ma tongo. Public representative wngwi chwng je borok rok phano chwngno sahor thung, abono chwng ma khnao, respond ma khlai. Hwnkhe obo hai khlai jodi Chwng bai omohai khlai jodi non cooperation. Omo bwskango teibo wngna hai ma tongo. Ahai hwnwi no chwng uansukha, omono chwng yakarani rwgranai. Chwng public representative ni sanibo security kwrwino thango phaio, chwng teisa naionai. Dophani bagwi samung tanglai tongmani ba. Dophano chini security. Abo twi uansugwi chwng o kokno uansuk laikha. Tai kaisa kok hwnkhe chini tini deputy, honorable deputy CM no bini je security arrangement tongmani rosai najakha. Chwng teibo khoroksa bo jodi kok saya hwnkhe obo belai chaya wngnai. Chini je EM rok tongmani borokni bo rosai najak mano. Tamoni bo borok sajakya, miya bini rosai nakha, tini rosai mano, tini rosaiya khna rosanai, thumnai. O thummanino chwng kasonani bagwi o yapri chwng sekha. Jotono yakar rwkha tini ni simi. Yes. Chini joto escort chwng yakar rwbaikha. Until unless uninterrupted chono jodi arrangement khai riya khe, even state government ni je cabinet minister rok jeta double escort mano, abo bo chwng haino avail, chwng bo haino aboni manthai as a public representative. Abo governor already soi ri notification rwjak. Already rwjak abo hai khe. Hingkhe obo hai khe ta chini deputy CM no omo hai khe je hoirani khaikha, tai bo obo khe chwngno swkaknani kaisa policy khai tong. Khe chwng to thansani bagwi se phaio chwng jotono oro. Khoroksano yakarwi tei khoroksa chwng abo hai khe chwng jotono tini simi yakar rwkha. Tongmungno chwng nang khe chini PG phano chwng ulo phano chwng chinta bhabna khainai. Chwng dorkar nang khe fight to chwng khai tongo, chwng ulo PG no twibo hai chwng uansuk lainai. Kintu chwng escort le chwng jotono tini yakar rwkha.